berdua. Asik. Dan mereka berdua, gue sendiri. Enggak Yang mau paling gue parah juga siapa sama dia. orangnya? Sendiri-sendiri aja dah. Paling parah siapa ngoroknya? Apa? Yang paling parah ngorok. Dia ngorok. Gua tuh nggak ngorok. Ngorok, kan lu nggak Ya, ngerasain. paling kayak gitu. Ya paling parah ngorok. Ini Ronald nih anjing nih. Bukan kita bertiga. Gue pernah tidur sama dia bang. Bangsat semalaman gue nggak bisa tidur dia. Hok, hok gitu beneran. Bukan gitu kok. Hok. Gue kayak bener ditakut-takutin.